Sanibonani, molweni ndinamkela kwesithi ngesiXhosa ke uqhawe ke uqhubeke nokuthuka enjalo ke but ke nomfundisi wakhawuleza wayithatha le nto wathi, jonga sowuthuka mani xa ubona uAzande uthi nje tata omncinci kugcwale umlomo. So akho mntu uye watsho nto ke komnye nomnye ke. Kwelinye icala guys uhlathi uzama ukufowunela uThumeka ke bangazama ufowuna akafumaneki uThumeka efowunini umblokhile. So naye besothuka loo nto uba hayibo uThumeka undiblokhile akakwazi umfumana efowunini. Kwangcokane ke or ndithi kwazoleka bhikisha etafileni kumnandi ke kuyancokolwa ke kuthiwa ke apho uthi unomfundisi onguDabsi kaLazarus uAzanda njengoba ebuyile nje uzothatha iintambo kwibhizinesi yeengcukana kuthiwa yiNgcukana Industries because kaloku uLazarus yena unekhusela ekugqibeleni. Uye wathi ke utata uNgcukama hayi mandingaleqwa bethuni, mandingaxaxanyiswa kuba kaloku noko ndisesemandleni. Lapho ke uqhawe akakwazi nokumjonga ke utamnci wakhe. Bamane besebala nje kuphela otherwise abanancoko kwakule tafile kuthe cwaka kubo kwelapha icala kuthethwa noAzande. UThumeka ke guys uxelele abantu bakowabo into yoba abantu bakwamabandla abazoza kuye and akafuni beze phaa. Yena into ayilindeleyo nje ukuba adibane nee-divorce lawyers kulungiswe izinto. Akukho kwanto izothethwa ngabantu bakwamabandla yena akasafuni kwanto imhlanganisa nabo. And bothuke ke guys ke uqhawe into yoba not uqhawe uYanga uba njani mama. Luckily ivele yakhala ifowuni kanti kufowuna uHlathi. Uthe uYanga ethi kunika uThumeka, uThumeka wabe esithi no andifuni uthetha naHlathi mna. So khange guys uthetha naye, khange avume kwayena. Kwenye icala ke guys uZethu ugxeka uQhawe umbalisele efowunini into yoba yena ulele notamnci wakhe. Qhawe uthe hayi suka ekugqibeleni kodwa ke nobungandixaka kodwa thina sobayi-two nalo mfana asilogazi and yifemeli yakwaNgcukana le nam andikabazi bonke abantu bakwaNgcukana bendingamazi. So bathe babe bayabonana ke guys ke ekuseni ke uQhawe ke noAzande ke uAzande ke uthi ke yena ubengamazi ke uthi uQhawe ubengazi uba bayazalana bona bobayi-two. Hayi uAzande wamehlisa umoya wathi no kuba nedrama ekugqibeleni mna nawe asizalani. Eyoba uLazarus uzotshata nomama wakho ayenzi thina into yoba sibe yifemeli loo nto kodwa ke no drama masiqhubeke nobomi. And uQhawe ke uthe kwincoko yabo xa beqhubeka wambuza uba uyiplayer na. Wathi omnye no andiyopleya mna ndiyi-coach but ke kubukeka ngathi ikhona into eyenziwa nguAzande nje enobupleyanyana kwinto edibaniselene namantombazana because asikayiqondi into yakhe ithini. UNgcukana ke uthi ke xa sekuhleliwe ke ngoku etafileni again uthi yena ufuna uthenga i-family house eJoburg. Usisi wakhe ke ebesesithi yho hayi ke noAzande ke uzoba nekamera ke apho ngumbono omhle lowo uba sibe nekhaya elilapho. Uzoloko bethukile ke esithi hayibo namkelekile mos apho. Wathi omnye no kaloku sisipeyisi sakho mntanam asifuni ungena phakathi kwethu, funeka sibe nendawo yethu nathi. Kwabe kusekuthiwa ke vele ke ingathi unyana ke nguAzande ubuyile ke for good ke eAmerica. So ke unina u-excited kakhulu uthi ke kufuneka ubuye uzolungisa into yakho kaloku ngoba funeka ibe nguwe ozongena kwiNgcukana Industries. So ke utata wakhona uvela wathi ke hayi enye into ke ayiyongxaki into yoba unyana abuye azongena kwinto yebhizinesi and ekugqibeleni kaloku funeka silungise into yakhe yesiko. Hayi ke nomfundisi waphoxeka ke ngoku kuba kaloku utheni into ezothetha ngaye ngento yosiko etafileni. Khona abantu abangekayazi mos le nto abesesitsho into yoba uyacela makayiyeke. Wathi omnye andizukwazi ukuyiyeka le nto. Into uyayazi uAzande into efanele ayenze uba yithini, isiko kudala elibaleka. So uye wamcela ke into yoba bathi bahambe bocela bayothetha ecaleni ke bahamba ke. Wabe sembuza into yoba ummenyela ntoni umntana phambi kwabantu kangaka. Wathi omnye andimmenyi. Wathi komnye kanjani because ngoku uthetha iindaba zakhe kukho nabantu zaziyo ezi zinto. Wathi wawuthe ekugqibeleni uAzande ngunyana wakho ukhumbule into yoba ungumalume kodwa wathi ngunyana. Wathi omnye yile nto kaloku ndizama ulungisa loo nto. Wathi kodwa uyilungise endaweni erongo ke. So ke uthe ke unomfundiso ke uyacela iyeke le nto kule ndawo uba mabayithethe ngolunye uhlobo not phaa phambi kwabantu ingaphinde yenzeke loo nto. Abesemshiya eme apho ke kodwa omnye etsithi ekugqibeleni funeka isiko lenziwe loo nto. KwaHlathi kufika ke uNtsiki noNtsikelelo uhamba no-brother wakhe ke bazokroba uHlathi kwakhona bathetha bodwa. uHlathi akabahoyanga acapha kuNtsiki uthi ye wena ntoni le nto ungasihoyiyo sithetha nawe ngathi sisuzele ebhafini egcwele amanzi.
Bese ebuza ukuba ithini into yakho, ngimlanda nini umkakho? Wathi omnye, andizulanda mntu ongaphenduli ifowuni yam. Ondibhlokileyo kwifowuni yakhe, hayi andizuyenza mntu olencane ebhuntuza ukhathumeka. Yho! Hayi guys, ilanguage esebeyisebenzisa nje bebonke nje ingaphaya. Bese esithi ke uNtsiki kwakuye, eyona nto ke esibhedlele kuyafowunwa kuthiwa wena ii-sites zakho zinukuyitua phaa. Umthetho wakhona useredi na? Unawo amandla okuqhubeka nale khampani yokusebenza phaa? Wathi omnye, ewe usenawo amandla. So ke wathiwa ke zama ukulungisa izinto ke but akabahoyanga okokuqala guys, uzityela utywala ke uhlathi. Naku nekhampani ingaba ifuna ukuwa if akaqhubeki nokuyilungisa. Kwelinye icala ke uAzanda uncokola nonina ke uthi yena uyavumelana nomalume wakhe ngoba kaloku ekugqibeleni kufuneka eyile esuthwini ede ethi ke mama masithethe inyani. Ucinga uba aba bantu bazode bandivume nto uba ndiphathe iNgcokana Industries ekubeni imeko yam ndiyazi? Sohlala ndiyinkwenkwe vele kaloku kubo, ekugqibeleni funeka ndiye phaa. Unina uthe akaba ngendawo loo nto leyo ubudoda benziwa kukuba umntu kuthiwe uya esuthwini, wabe esithi ke abana-choice and yena kuzofuneka ngoku ebuyiselwe into awahluthwa yona. Into etshoyo into yoba ke babe ne-deal okanye yathathwa ngohlobo oluthile ke into yoba utata kaLazarus abe owebhizinesi. So asazi ke guys, khona into ezayo. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.